Menim içün ana tili, bu eñ nazik, eñ dülber ve eñ meremetli til. Men öz anamnı sevgen kibi, öz tilimni da sevem ve begenem. Menim eñ birinci ocam bu menim anam. Ana tilimizniñ güzelligini maña anam ögrete. Bazı adamlar ana tilimizde laf etmege utanalar. Çünki birisi yalboy şivesinde laf ete, birisi noğay şivesinde laf ete. Men bilesem, utanmağa kerekmey, çünki şiveler bu bizim tilimizniñ baylığı. Ecdatlarımızdan kelgen tilimizni unutmayıq, er daim ve er yerde ana tilimiz yañğırasın.